Guys, lalakad tayo dito sa playa. Sa Barcelona. Barcelona Beach ko ito guys. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Maar nee, zit er maar slim bij dan de fles. Dami naglalakad rito. Pasyalan din po ito pagkakuha ko nilang maligo. Mamasyal po sila dito. Ayan o. Ganda, ganda rito guys o. Ayan. Ayan guys. Ganda po rito. Ayan. Ayan guys oh. Ganda nito. Ito pong resort ay dating amo ko may-ari. Ayan oh. Ganda po. Ayan guys. Guys. Sige po guys. Thank you po guys for watching.